Perl the for amadi for each loops ki spoken tutorial da taram na okchari tutorial sida aikoina masigi maram da tamgani Perl the for loop amadi Perl the for each loop aina Ubuntu Linux 12.04 operating system amadi Perl 5.14.2 sijinnari aina gedit text editor su sijinnagani nangna pamba text editor ama hekta sijinnaba yagani Nangna Perl da variable amadi comment singi mari makong khangadabani natrabadi chanaba spoken tutorial singidamak spoken tutorial website ta changbiyu Perl na condition ama value makal singda changyeng tawnaba thawong ama pi masi loop sing sizinaduna tawi Perl the loop makal sing lay for loop for each loop while loop amadi do while loop tutorial sida aikoina tamgani for amadi for each loop Perl da for loop se code machet amabu akaknaba masing khara lak execute tawbada sizinai for loop ki syntax masida laire for space open bracket variable initialization semicolon condition semicolon increment close bracket enter namlo curly bracket hanglo code machet ama khaktadagi hena execute tawgadaba close curly bracket hojik for loop amagi khudam ama yenglasi terminal hanglo aduga iro gedit forloop.pl space ampersand aduga enter namlo masina gedit ta forloop.pl file hanglakani Masigi code machet se iro hash exclamation mark /urs/bin/perl enter namlo for space open bracket $I equal to 0 semicolon space $I less than or equal to 4 semicolon space $I plus close bracket space open curly bracket enter namlo iro print space double quote value of I colon space $I backslash n double quote complete semicolon aduga enter namlo hojik curly bracket khumjillo Control S namlo file save tawnaba for loop na kari tawbano haibado aina kupna take variable I se 0 da initialize tawre mathangda condition se check tawre masigi sida condition se I is less than or equal to 4 ni karigumba condition se true oiradi curly bracket manungi code se execute tawgani masina haibadi ahanba print statement se value of I colon 0 terminal da udlakani masigi matungda variable I se 1 hengatle aduga for loop condition se amuka check tawre loop se tokani I gi value na 4 dagi helakpada masigi fibam sida for loop execute tawgani I equal to 0 1 2 3 amadi 4 oibada haibadi masing mangarak hojik terminal da chatlo compilation natraga syntax error yengnaba piriba se iro perl -c forloop.pl aduga enter namlo masida message ama utle forloop.pl syntax okay adudi aikoigi error leitre hojik perl script se execute tawsi perl forloop.pl iraga enter namduna terminal da masigi output se utlakani hojik aikoi for each loop ta yengsi aikoina array amadi condition ama hanjil hanning labadi aikoina for each loop ki mateng lobayai syntax masini for each space $variable space bracket manungda @array curly bracket hanglo array gi element amamamda pangthoklo enter namlo curly bracket khumjillo Khangbiyu array initialization amadi array define tawbagi maramda lakadaba tutorial singda tamgani hojik for each loop ki khudam ama yengsi terminal hanglo aduga iro
gedit for each loop dot pl space ampersand aduga enter namlo. Masina gedit ta for each loop dot pl file hanglakani piriba code machet se iro hash exclamation mark slash usr slash perl aduga enter namlo. @myArray space equal to space open bracket 10, 20, 30 close bracket semicolon. Enter namlo. For each space $var space open bracket @myArray close bracket space open curly bracket enter namlo aduga iro print space double quotes element of an array is colon $var \n double quotes complete semicolon. Enter namlo aduga curly bracket khumjillo Control S namlo file save taunaba code sina kari taubage haibadu aina haige array ama my array declare taure masida element ahum yawi 10, 20 amadi 30. For each loop hanba kudingi $var da array amagi element amakhak yaugani. For each keyword na loop se array amagi element kudingi hanjingani. Haibadi curly bracket manungi code se my array element khudingi execute taugani. \n na prompt se anoba line da thamgani. Masina haibadi ahanba element tara terminal da utlakani. Adudagi 20 amadi mathang element loina print taudriba fauba. Loop se my array element sing loina print tauraba matamda tokhini hojik terminal da chatlo aduga piriba se iro compilation natraga syntax error yaubra yengnaba iro perl -c for each loop dot pl aduga enter namlo terminal da piriba line se utlakani. Compilation natraga syntax error amata leitre adudi perl code se execute tausi iro perl for each loop dot pl aduga enter namlo terminal da piriba output se udlakani. Aduna di masini for loop amadi for each loop haibase aikoina samna pallasi tutorial sida aikoina tamkre perl da for loop amadi for each loop sample program khara sizinaduna masida nangi assignment ama leire string ama spoken tutorial haina declare tauro amadi mangarak print tauro color singi array ama declare tauro @color array equal to open bracket single quote ta red, white, blue close bracket aduga array gi element print tauro for each loop sizinaduna piriba link ta fangba video yenglo. Maside spoken tutorial project samna palle nangi bandwidth phatrabadi download tauraga yengba yagani. Spoken tutorial project team na spoken tutorial sing sizinaduna workshop sing tawi online changyeng ngambada certificate sing pi hena kupna khangnaba masida ibirak-u contact@spoken-tutorial.org. Spoken tutorial project se talk to a teacher project ki saruk amani. Masi National Mission on Education na ICT MHRD Bharat Sarkar gi khothangda mateng pi. Mission sigi ahenba e-paw masida fangbigani spoken-tutorial.org/nmeict-intro. Perl tutorial se nangonda nungairamgani khalli ai oken khairak pamni saruk yabibagi thagatchari.